turabita gusoma kurwa segetabu ky'abakorinto yeritangani agasoma kwaye 15 orocherere rwaye rwa 14 amagana ino onsi akoreke ase obwanchani abakorinto yeritangani agasoma kwaye 15 kibungo kyaye 14 amagana inonsi akoreke ase obwanchani omwanchi morigereria nerebuya kiralitko egento kelio gokora kwabakogokora ase obwanchani kero bwanchaine noyo mino ngochire yababuya ekero omogokora lingana lindelionsi nabagako bagakogosera nabokumogorora ase obwanchani lakini korende ekero kuriyeria nga ekero mutaigwana ine ekero bwanchani botayo gati yaino nonye nali mogokora nororanga oyo mino beiriga komocha tokonyara koba gokumogorora instead orabe gokogokanga obeire gakogende nchera etabwenerete ningora begukoganyerera okogokwaye gekebunge gotosegete mambia bona iga nere buyasa mangana onsi mogokora omwanchi omurigereria ebe mogokora gwetera ase obwanchani nakyo keregento kero kurigereria nane bukwegotebanga ese amachikali amanene gente kenene nga no bwanchani una Yesu Kristo abetega korokyo bwanchani ase tore akaba agakwerwa elinde bibebito bibe bigosibigwa kigima kono mwanchi murigeria inere segeto korwa segetawe kikyaba korinto emambia yabona iga